Лапсар тӑкӑрлӑкӗ Шупашкар хулинчи промышленноҫ зонинчи чи кирлӗ ҫул-йӗрсенчен пӗри. Кунта 90 ытла предприяти вырнаҫнӑ, складсем нумай. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ҫула предприятисен ӗҫченӗсене явӑҫтарса сарнӑ. Паян кунта ҫивӗч ыйту тӑрать. Тахҫанах юрӑхсӑра тухнӑ Лапсар ҫулӗ нумай ҫынна канӑҫ памасть. Хальлӗхе кунтан ҫӳрени водительсене сӑтӑр ытларах кӳрет. Е машин юсамалла, е штраф тӳлемелле. Тӗлӗкре курнӑ ҫак ҫул. Ҫывӑрнӑ чухне тӗлӗкре курать. Пӗрре тухса кайрӑм-тӑк, он нуша курнӑ тем пек лучше пахчара гектар улма кӑларап ҫакӑнта ҫӳриччен. Машинӑна та сӗнет пуль-ха. Ой, запчастьсем хаклӑ халь. Машина питӗ пӗтеретнӗ. Питӗ пӗтерет чӑнах та. Нумай ҫынсем кунта шалӑвса тӑваҫ ҫамрӑк машинӑсем. Пӗчӗк машинӑпа кайма тем более. А ҫак кружонныйсем ҫӳренӗ чухне вон трубасем, мӗнсем тухаҫ, плитасем, мӗнсем. Кунта шӑпӑкки ҫунта ӳкес те пуҫ, ванас те кирпӗчсем кунта тӑкӑнас кунта тепӗр чух пулаҫҫӗ пеккисем. Питӗ йывӑр ҫӳреме. Лапсар ҫулӗ ҫинче техника пӗрмаях шар курать. Транспорт ҫинчен тиевсем ӳкни те сайра пулакан тӗслӗх мар. Кирпӗчсем тӑтӑшах йӑтӑнса анаҫҫӗ. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак тӑватӑ ҫухрӑм ҫула юсама пӗрмай шантараҫҫӗ. Тинех вӑхӑт ҫитрӗ. Проект докуменчӗсене экспертиза витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн подрядлӑ организаци тӳрех ӗҫе тытӑнма шутлать. Ҫавна май Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫтарнӑ предприятисен ертӳҫисемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те унта хастаррӑн хутшӑнчӗҫ. Ку ҫул ыйтӑвӗ темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Кунта мӗн чухлӗ ыйтусем, мӗн чухлӗ обращенисем пулнӑ, кунта ӗҫлекен предприятисем ҫинчен, Кунта вообще пурӑнакан, ҫак тӑрӑхра пурӑнакан даже дачниксен те ну, кунта нумай питӗ. Ну, халӗ чӑнах та каламалла, что пирӗн республикӑран кунта укҫа уйӑрса панӑ. Хула администрацийӗ ку ыйтупа ӗҫлет, ҫирӗппӗн ӗҫлесе пырать, кашни кунах тачӑн ӗҫлесе пырать. Но ку ҫак проектӑн тунӑ чӑнах та кунта пысӑк ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ халь. Кунта ҫӗр айӗнче выртакан тӗрлӗрен коммуникацисем ҫак ӗҫсене тума пока паянхи кун чӑрмантараҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑвармалла. Ҫак ҫула туса пынӑ чухнех Кунта ҫак тӗрлӗрен шӑтӑк-путӑксене хупласа пыма, машинӑсем тӗрлӗрен транспорт кунта ҫӳреччӗр тесе вӗсем юнашарах ҫав ӗҫсене туса пыратпӑр терӗ. Транспорт ҫӳреме кунта ҫулне обеспечить туса хӑваратпӑр тесе каларӗҫ. Ҫак тоже кирлӗ япала. Ӗҫ кал-кал кайсан Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче ҫитес вӑхӑтра сарлака яка ҫул, ун айккипе тротуарсем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков.